Nyob zoo tsoom phooj ywg cov uas saib sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Tswv Zoo Tsab nyob rau lub zos Dav Teej. Zoo siab ntau uas tau tuaj ntsib nej sawv daws hauv lub YouTube lossis hauv Facebook lossis hauv mam. Vam thiab cia siab tias nej cov uas tau saib kuv zaj yeeb yaj dub no nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg cov uas nyob rau txhua lub teb chaws thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no, yog thaum nej tau pom kuv daim yeeb yaj duab video no, vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab yom. Lub zos Dab Tees no yog ib lub zos uas hauv no mas yog ib tsoom Hmoob, tsis hais Hmoob Dawb Hmoob Lees Hmoob Dub los puav leej nrog peb nyob ua ke li no. Nyob rau nram no na, nram no mas yog nram uas tsev xyuas thaj na. Ntau lub xyoo dhau los peb cov Hmoob tuaj nyob rau lub thaj chaw ntawm no ces kuj ua neej txom nyem thiab kuj tsis muaj tsev vuas li no nyob na, sawv daws puav leej nyob tsev nqeeb los mus rau vov nplooj kum yem los mus yog vov vuas xyoob no na. Ces peb txiav xyoob coj los phua vuas vov ua tsev nyob li ntawd xwb. Ib lub tsev xws li qhov nej pom no ces nyob li uas tsib rau yim tib neeg nyob rau qhov ntawd, vim rau qhov thaum ntawd mas yog hais tias nyob lam txham rau tom tej na ces kuj tsis tshua tau luag thiab sawv daws nyob ua ke. Tab nim no ces muab hais ces kuj lom zem ntws tuaj thiab lub teb chaws kuj vam meej ces li no kuj cuab kuj ua kev tuaj rau peb tsoom Hmoob kuj tau zoo kev mus los thiab mus kab kiab kab khw los kuj yooj yim thiab. Ib nim no ces sawv daws puav leej caij tsheb maiv lawm xwb na. Yav nram ntej ces sawv daws puav leej mus ko taw xwb no na, ces mus kab kiab kab khw ib hnub ib tav su tej li mus txog tim kiab xam los tsev ces kuj yog ib hnub li ntawd thiab na. Kuv yuav qhia txoj kev uas peb yuav mus kab kiab kab khw tim khw na ces mus li no, li no na. Mus qhov ntawm ko ntxeev tim lub roob ko rau puag tim lub roob siab siab ko sab nraud na, mus rau sab nraud sab tid hlais ib tug dej thiab ces mus txog sab tim kiab na. Ces kuj tsis deb pes tsawg thiab yom, tab sis thaum ub ces peb mus ko taw xwb, nim no ces kuj cuab kuj ua txoj kev dav fo tuaj rau peb ces kuj tau kev mus thiab, sawv daws puav leej caij tsheb lawm xwb. Yog muab hais txoj kev tau zoo xws li nej txhua txhua lub teb chaws vam meej ces kuj tsis muaj li ntawd yom, tab sis muab hais teb chaws Viaj Nam no luag kuj hlub tshua peb Hmoob thiab. Hnub no peb thiaj li muaj teb muaj chaw nrog luag nyob. Tej teb chaws no yeej yog luag li los peb nyob rau luag teb chaws Nyab Laj qab teb no ces peb kuj noog luag lus thiab kuj nrog luag sib raug zoo tau thiab. Vam thiab cia siab tias nej cov Hmoob nyob rau txhua txhua qhov txhua chaw, txhua lub teb chaws nej pab txhawb nqa kuv zaj yeeb yaj dub no thiab. Thov ua tsaug ntau uas nej kuj tau nrog kuv saib zaj yeeb yaj dub no, thov nej txhawb nqa kuv thiab nawb. Ob ntawm no yog kuj thaj teb kas fes na, thaj teb kas fes nyuam qhuav cog tau ob xyoos ntau xwb ces kuj tsis tau tau kas fes sau thiab.